Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Baadiŋolu, m be ali bee kontoŋ na, ali too niŋ ali kontoŋ na. Ok, ali baadiŋmaalu miŋ keta Aba Danfa ti nuŋ. Yeah, known as Peacemaker. N ka a ye kayiroo dadaa la, you know, n ka a ye moolu bee mu wo le ti nak. Wante fanaŋ ye n toolaa wo le la. N na ali bee kontoŋ, ali too niŋ ali kontoŋ. Ok, ka a fo ali ye ko under United Democratic Party, miŋ keta UDP ti, you know, ka landiroo ke ali la ko, ka yitandiroo ke ali la ko, nte laata ali la principleoo la, aniŋ ali la manifestoo la, ka a je ko, you know, atolu loŋ patiyo ti miŋ ye a loŋ ko ali si Gambia mara noo, Gambia bo ɲiŋ bataa niŋ koleyaa kono. Yoo, wo kamma United Democratic Party, m be ali nooma bii, m be ali nooma saama, ali la landiri ɲaa kaŋ, ali la patiyo la landiri ɲaa kaŋ, aniŋ a be tilindiŋ ɲaameŋ. Yoo, aniŋ miŋ keta n na leader ti, patiyo leader fanaŋ laata a la le, ka a je ko, you know, ɲiŋ dankeneyaa be n ye ko, ŋa a je ko ate le be ke la bankoo ti miŋ ye a loŋ ko a ye mansa ti miŋ ye a loŋ ko a be bankoo taamandi la kayiroo kono, a be a taamandi la firiŋo kono, aniŋ dahaa kono. Landiri ɲaa, a be wo le ɲaama, ntolu baadiŋolu, hadamadiŋ wo hadamadiŋ miŋ ye a loŋ ko, you know, hakiloo ye fatewo faa, i la miiroo ka wide, a wide, a fanuta. Patiyo niŋ i be duŋ na a kono, i kana duŋ a kono moo kuŋ kiliŋ naa la, ka a fo ŋa ɲiŋ kaari le kanu ŋa duŋ jee. Patiyo i ka duŋ a la landiri ɲaa le kono, aniŋ patiyo taaɲaa. Aniŋ fanaŋ ɲaadonkoo miŋ be a ɲaato, i ye a keeɲaa juubee. Niŋ moo le miŋ ye a loŋ ko a si maraloo ke noo, i ye a tambindi. Yoo, niŋ a be wo ɲaama, nte m be United Democratic Party, i la landiroo, i la manifesto ɲiŋ, m be a kooma bii, m be a kooma saama, anduŋ n na karte kesoo, ŋa a landi ntolu le ye. Niŋ waatoo siita, December on the 4th, m be a fayi la ntolu le ye. Nte be Fooɲi Bajaana le, Fooɲi Bajaana n ka le munti. Yoo, on the 22nd of this month, n taata nuŋ jee ka taa futa n na keebaa ɲiŋ ma, miŋ keta n na ɲaatonko ti, Ousainou Darboe. Ŋa a loŋ ko tumandoo be a to Fooɲi jaŋ, alhamdulillahi. Ɲaato ɲaato, you know, m be kuwolu ɲiŋ, m be muru la naŋ back, ka a je ko, you know, ka kuwolu ɲiŋ londi. Fooɲi, alhamdulillahi, ŋa Ala tentu i la kuwolu to baake. Tumandoo be a to, Fooɲi be muru kaŋ naŋ baake, Fooɲi bi naa kaŋ baake United Democratic Party le. Duŋ ŋa a loŋ ne ko niŋ Ala sonta, wo be continuer la le fo fawo. Yoo, m be ali bee kontoŋ na, ali niŋ ali baadiŋmaa loŋ, Mister Danfa, known as Peacemaker. Ala baraka baake, thank you very much. N kontaanita le, UDP diŋolu bee, ŋa ali bee kontoŋ. Ŋa ali bee kontoŋ somandaa diimaa la, you know. Ɲiŋ jumaluŋ, jumaluŋ baa la, alamaa Ala ye n na juma siyaa. Ali wo maarii bankoo ɲiŋ, ali wo maarii niŋ ye a tara ntolu UDP la kayiroo le bi jee, ali wo maarii alamaa Ala ye a dii n na. Niŋ ye a tara Gambia diŋolu la kayiroo, aniŋ i la ɲaatotaa, aniŋ i la beteyaa le be UDP bala, ali wo maarii Mansa Baa Mansa Kallankee, alamaa ye ɲiŋ palaasoo dii i la. Ala niŋ n na Rasuulu barakoo saabu la, n na moo ɲimmaalu, n na alifaa baalu, n na lallime baalu, n na walii baalu, i barakoo saabu la, ali wo maarii, alamaa Ala ye ɲiŋ patiyo dii UDP, bankoo dii UDP. So, m be ali bee kontoŋ na, ali too niŋ ali kontoŋ na, ali baadiŋmaa loŋ, Aba Danfa, alamaa Ala ye kayiroo siyaa Gambia. UDP nka wo UDP ka, ɲiŋ mu yaamari le ti ka bo UDP nkoolu bee bulu ka a je ko, you know, ŋa n na bankoo ɲiniŋ kayiroo kono, n kana nendiri ke, bayiri tuumoolu siyaata, ko UDP le ka nendiroo ke, UDP le ka keloo ke, UDP le ka moolu baa neŋ, UDP le ka ɲiŋ kuwolu bee ke. Bari, one can understand, because feŋ baa a too buka diyaa noo. Feŋo niŋ a warata a too buka diyaa noo. Moo doolu be ka i suma i la le. A tara wo feŋ baa dikonteŋo de, UDP mu wo le ti. Ŋa a loŋ moolu minnu bi jee hakkilimaalu loŋ, anduŋ Gambia diŋolu loŋ pure, nduŋ i be lafiriŋ Gambia la ɲaatotaa le la, i be wo le duwaa kaŋ suutoo tili, a Joolaa, Mandinka, a Fulaa, Manjaaka, a Seereer, a Sarakule, a Suruwaa, wolu bee mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i be kafuriŋ ɲiŋ UDP le ka a je ko Gambia ye saama soto. Gambia la diŋolu ye bo fuwaareyaa niŋ bataa kono. Bayiri bii tiloo la m be ɲeebaa bankoo le kono, Gambia mu ɲeebaa bankoo le ti. Ntolu fuwaaroolu, kenkunuŋ doroŋ, kenkunuŋ kutu te tee la jee. So, ŋa nte ɲiŋ suutee ko, ɲiŋ mansakundaa miŋ bi naa naŋ teŋ on the 4th of December 2021, ok, wo be ke la UDP le ti, nduŋ i la landiroo ye ɲiŋ ne yitandi ko Gambia diŋolu bee be daahaa la le, ɲeebaa loŋ baŋ, ɲeendiŋo loŋ baŋ, i bee be kaaɲaŋ na siloo la le, ka a je ko bankoo ye taa kayiroo kono. Alamaa Ala ye n futa wo tiloo la, Ala kana m bee kurantoo futa tiloo ɲiŋ na. Baadiŋolu, ali ŋa domaŋ domaŋ, niŋ n laata ko n na ɲaatonkoo miŋ keta Ousainou Darboe ti, n laata patiyo fanaŋ la, ŋa a je ko patiyo ɲiŋ, wo loŋ patiyo ti miŋ ye a loŋ ko i la landiroo loŋ, wo loŋ the best thing in the Gambia here, aniŋ ɲaatonkoo fanaŋ ŋa miŋ tomboŋ, n laata a la le fanaŋ, a la kumakaŋo ali ŋa bula a nooma, bayiri ɲaatonkoo la diyaamoolu kono, n ka ke korosililaa ti jee miŋ ye a loŋ ko a ka landiroo ke ɲiŋ na ko ŋa n hakkiloo tu violence ti, wo loŋ fitinoo ti. Ŋa n hakkiloo tu, kaatu kabiriŋ a diyaamoo kono baŋ, a maaɲaato baŋ, fitina diyaamoo si wo bondi naŋ kuwolu kono. A ye wo fo le, a ye landiroo ke ɲiŋ na ko, ŋa kuluu ŋa diyaamoo kono, ŋa n na diyaamoo landi aniŋ fammajio kono. Bayiri n ka a je le ate faŋo, a fammajiita, a maŋ kufaŋ. Korosiroo maŋ koleyaa, korosiroo hadamadiŋo ka a korosi ka a baŋ, a maŋ koleyaa. Hadamadiŋo maŋ kutu, hani Rasul sallallahu alaihi wasallam. A maŋ diyaamu kaafiroo doolu ye, bari i keta misilimoo ti. A maŋ diyaamu i ye faŋ, bari i keta misilimoo ti, i tuubita i keta misilimoo ti. Muŋ ne ye a tinna i keta misilimoo ti? A la daajikoo, a la diyaamuɲaa, a la landiriɲaa, a la laahidoo, a ka a bee timmandi le tek. Woto, wo ye a je ko kaafiroolu jamaalu bi jee, minnu ye a loŋ ko i kuŋolu ka taama, i ko ɲiŋ mu tooɲaa moo le ti de, ɲiŋ mu moo kendoo le ti de, all those things. So, Alamaa Ala ye n so saabu ɲiŋ maa la. Ala Maari UDP diŋolu bee, Alamaa m bee ke la kaŋ kiliŋ ti. Ŋa keloo ke ka a je ko Gambia ye ke Gambia ti, Gambia ye ke Gambia dammaa ti, a kana ke country doo ti fo Gambia. Gambia diŋolu ye i la tinee soto, ye i la ɲantoo soto, ye i la buuɲaa soto, ye i la barakoo soto, ye i la hormoo soto. Alamaa Ala ye Gambia samba ɲaato, Alamaa Ala ye baraka duŋ Gambia, Ala kana fitina duŋ Gambia. Miŋ wo miŋ keta fitinoo tilinnaa ti Gambia, Alamaa Ala ye a denku i maarii kaŋ. Miŋ wo miŋ ye ɲiŋ sondomoo soto ka fitinoo juruma Gambia jaŋ, Alamaa Ala ye a denku i kuŋo kaŋ. Ala kana Gambia dundi fitinoo kono, Alamaa Ala ye n tanka fitinoo la. Wasalaam.